Buenas tardes, mi gente. Aquí estamos de nuevo con un mecánico. En este caso les vamos a mostrar un problema. Este es un Jeep Grand Cherokee 2014. Traía problema de cilindro Mayfire número 4. Bueno, el cliente me dijo que ya había ido a reparar el carro a otro lado y quedó lo mismo. Le cambiaron casi la bujía y el coil, el problema quedó lo mismo. Entonces aquí le vamos a mostrar el problema del carro. Casi hay que tomarse un tiempo uno para hacer su diagnóstico, para dar con el problema. Y bueno, aquí tenemos el carro desarmado y les vamos a mostrar cuál es el problema. Me gustaría que me siguieran y se suscribieran al canal de YouTube, que este video va para YouTube también. Y bueno, como pueden ver, el carro ya está desarmado. Tengo la tapadera de double cover aquí, tengo el linte quitado. Como pueden ver, ahí está donde yo puedo verlo. ¿Qué puedo encontrar de malo aquí? En este caso, como pueden ver, aquí encontré lo que es la leva mala, desgastada. Ven esa leva que está ahí, está desgastada. Pueden comparar la leva esta, está lisita, y este como tiene todo ese desgaste ahí. Lo que pasó que esta pieza que está aquí es un lifter, se quedó pegado. Este es como un valerito. Como pueden, aquí les vamos a mostrar este de aquí, ven, este que está ahí. Ahí rueda un valerito, entonces en este caso se quedó pegado porque aquí está también. Ahí está. Entonces se quedó pegado y lo que hizo fue dañar lo que es el EVA, lo desgastó. Miren ese como está sano. Entonces el problema de este carro es que el lifter se quedó pegado. Entonces causó ese problema de que dañó la leva. Entonces por esa razón es que causa el Mayfire número 4. Como pueden ver, este es el 1, 2, no, perdón, este es 2, 4 y 6, y allá va 1, 3 y 5. Entonces el de aquí, el número 4, este es 2, 4 y 6. El número 4 es el que está dañado, que son estas dos. Esta, que es esta, la que está dañada. Está aquí. Entonces el problema es este, que el lifter se quedó pegado y dañó la leva, y por eso causa Mayfire número 4. Entonces hay veces que hay que dedicarse un poco de tiempito para dar con estos problemas. Y como les digo, tengo el carro desarmado, toca cambiar levas, desarmar lo que es la cadena de tiempo para cambiarlo. Muchas gracias.